Wave number 2 ya a wòrdu implementá kaba na 2020 i esei ta trese den 2.5 mion florin. Den wave 2 nos tin e kontribushon propio di e begeleider ku ta bai ku e asegurado di 300 florin. Ademas tambe nos a redusí e daggeld ku mitá. Banda di djele e e transporte interno lokal tambe a duna un parti di redukshon. E tarea ku nos a haya tabata pa parti e peso di e rekorte ariba tur e aktornan den e sektor, ku tur e aktornan ku tin di hasi ku kuido médiko. E aktornan ku bo tin ta asegurado, kuido médiko i AZV. Pa ku e asegurado, den parti di wave 3, nos tin riba mesa original e proposishon pa introdukshon di un kontribushon propio pa sierto servisionan médiko. I ta komo lo siguiente den proposishon: desishon final no a wòrdu tumá, pero ta kere ta importante pa nos ta habrí i transparente ku komunidat, pa komunidat sa kiko nos ta trahando riba dje i kiko por spera den 2022. Tin un proposishon pa introdukshon di un kontribushon propio na momento ku bo hasi uso di e servisio di promé ousilio na hospital. Proposishon di 15 florin. Un kontribushon na e servisio di e huisartsenpost, e dòkter di kas anochi, atardi anochi, 15 florin. Pa kada remedi ku bo haya un resèpt p'e pa botika, un kontribushon di 2 florin. Pa kada tèst di laboratorio, un kontribushon di 1 florin. I pa kada bishita, konsulta na spesialista médiko, 5 florin. A skohe pa mantené e kuido di promé liña, ku ta kuido di dòkter di kas, liber di kontribushon propio. Pa bai dòkter di kas, no mester duna un kontribushon. Bo por tin akseso tur momento na dòkter di kas. Ta e huisartsenpost anochi, e post di dòkter anochi, despues di ora di trabou di dòkter di kas, ta un kaminda tambe ta pidi un kontribushon. Esei ta e proposishon ku nos a presentá awor akinan i ku tin bai kana su kaminda di formalisashon di lei i ku tin ku pasa gobièrnu i parlamento ainda.